Iqnan mirtsaq khoertav janrluf-eu Christmas bawq-iq laer aer-eu teu, Yeqsur zaqnanq daefle-euq arnan-anr bae noeqkeuv noeqmawr-eu bawq-iq laer aer-eu teu, yawqgar navluf yawqmeuq navluf yawqpu navluf janrluf gar haw-eu nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu, Yeqsur kakhof ghaq oe-euq mae de laer aer-eu teu, yawqghaq nav siqnya doe jir nga laer, yawqgar nawq gaq doe jir nga laer aer-eu gar mawrlar-eu nga. Ghoegaq lafkhoer maernmr yawqghaq nav nuisar of luf-ur. Teugar lafkhoer nae Yeqsur bae kakhof ghaq mae laer maqjan deuq, nuideuq Miqyaer laer jurluf deuq, aqyawfmaf-anr deuq khawf ni narhaq nar, Yeqsur Miqyaer nawr siqnya ma laf nar siqnya ma aer mae. Aqsurghaq aernar kakhof ghaq jir lawr laer nawmaf aer-eu mae lawr laer haeq tawvlawr aer-a. Aqyawfmaf siqnya nga teu lawr, Yeqsur Miqyaer-anr siqnya nga. Tawvlawr durni Kali zaqlanr ma laer aer khawf nae, zaqlanr lafkhoer khawf nae siq taer siqnya aqyawfmaf lawr durler deuq jawr-eu nga laer, ghawqmyani jawr-eu nga. Aqjox siqlar nga laer aer-eu nar-aq, haeq mrcif December 24 ngae mir keuvlar-euq mae de laer, Yeqsur zaqnanq mrcif daefle-eu mae de laer, laeqhmq-awq de laer, mrcif baw daefle-eu mae laer, yawqjawr navluf tiqkhof tiqpov bibaw daef-eu deuq, aqma Maqri jir yawqjawr navluf tiqkhof tiqpov yabaw naeqle-eu beu tiqjawr maqbi huiqlar-eu deuq, haeq tawvlawr ghae-eu deuq-aq, Yeqsur bae kakhof ghaq laer maqjur deuq lof-aer dur siqnya-eu deuq taer pyeuf nga aqyawfmaf lawr. Aerlef nar-aq, Yeqsur Miqyaer teu-aq, siqnya taer maqbi pyeuf ni, za-eu ghaq bipyeuf mawf-a le aqduimaf-anr bae lawr. Za-eu ghaq pyeuf nar yawqjawr navluf daefluf mae, yawqnan navluf Christmas mae, yawqnan navluf nuisar of jeq yawf bifluf mae. Aqmeq. Teu-aq aqjox janr nae za-eu nga laer aer-eu nar, Christmas arnan laer aer-eu aqduimaf janrluf-eu heugar noeqkeuv noeqmawr-eu bawq-iq janr-eu baqdanae ya maqnga. Mirtsaq khoertav aqyawf oe ngae aqyawf bibaw daefle ngae, Baeqlaeqhaeq meuq mawrner mawrkuv lafkhoer aqyawf daefle-euq mae de laer teugar jan-anr nae teugar hageuf-eu nae, teugar za-euq maqnga kakhof jeq laer aer-eu-aq, teu-aq kakhof jeq mrshar le-euq ardanq bae-euq jawrduq pyeuf-a. Aqyawf baw daefle-eu laer aer jawrduq teu-aq, aqduimaf kakhof jeq za-euq nga laer aer-eu ma-aer, Yeqsur teu aqduimaf-eu iqbax gharduq darkawq lafyaq laftav kamq shir-awr, aqyawf-euq shiq nae aqdui iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir naeq-euq mae laer, shirsanr ghaqler-awr smq nan yawqnan ghofdaef lar-euq mae laer taeq teugar maqjan coer-eu nar, aqyawf-anr bae yawqjawr nav maqbi daef nya. Tiqkhof tiqmir taer daef daef yajawr-eu mae. Maqjan deuq-anr sar taer. Heumirnae tov ghae ghovshaw nya-eu loq-a. Teu ghovshaw nya-euq nar, aqyawf nae janrnaeq laf-euq, aqyawf nae kakhof naeqlaf-euq laer aer-eu, kakhof jeq laer aer-eu teu, nawr kamq nya-euq nar, hageuf coer-eu nar, nawr ya-eu mae. Aqyawf dur nga laer aer-eu nar, aqma Maqri teu aqyawf-anr uqma ngaq le ngae, Miqyaer ghaqkhaer aqyawf-anr dawqcaf le ngae, nawr-aq guiqlanq baw-eu zaqmiq nga laer aqyawf-anr bae tawv aer-eu nga lawr. Miqyaer nawq-anr tsergeuf-eu baqdanae, nawr-aq, nawq uqma lafkhoer yawsanr Miqyaer baqdanae zaq caevler-euq mae de laer, teu-aq tsawrhaq-eu zaq, tsawrhaq-eu shiqshaq maqnga laer aqyawf-anr tawvlawr aernaeq ngae, aqyawf maqpyeuf nya laer aqyawf jir zanqler-euq mae. Tawvlawr khawf nae, ngar-aq Miqyaer-euq zaqkhav ma laer nawr ha aer-eu lof-aer ngaq-anr bipyeuf laf-awq laer, haeq tawvlawr kamq baqdanae, euq laer aqyawf aer-eu baqdanae za le. Aqduimaf jir iqnan, aqma Maqri lof-aer Yeqsur-eu nawr ngaq kakhof ghaq nga laer kamq-anr nae hageuf ngae maqngeur nar, aqduimaf lafkhoer maqjawr le nya. Aqma Maqri aqyawf euq laer aernaeq maqngeur nar, aqyawf-anr mae maqzmq nya beu. Iqnan tawvlawr durni, aqduimaf jir Yeqsur Miqyaer hageuf shaw nar, yawqnan nan Christmas pyeuf hawr, yawqnan nan laqkhaq caer jeq ur mae, nuisar of jeq ur mae. Aqmeq. Teugar ghovshaw nya lof-a. Aqduimaf teu yawqhar yawqha iqbax maqtsiqshawr nya baqdanae, iqbax lafkhoer nae maqbuq-ir nya baqdanae, tsawrhaqzaq-eu jawrgur taq-eu jeq yasiq tsawrganr nae mq-ir tav maqdav ler nya. Tsawrhaqzaq-eu pyurshuir myawqganq nae iqbax maqyeur dzae nya. Tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr jeq nae mq-ir tav maqdav ler nya baqdanae, aqyawf mirtsaq khoertav oe nae mrnaeq le jeq pyeuf-a ler. Guiqlanq yawdzanr aryamq laer aer-eu nar, yawawr awqlaf-iq laer, guiqlanq yawdzanr aryamq mirnae yawawr awqlaf-iq laer bifnaeq luf-eu jeq pyeuf-a de teu. Teumirnae iqnan nawq-anr maqghovshaw lar nya laer, maqhageuf nya nya laer aer-eu teu-aq, nawq-eu baqdanae maqngeur-a. Tsawrhaqzaq baqdanae jir maqngeur-a. Aqsurghaq baqda nga laer aer-eu nar, iqnan mirtsaq khoertav dzoeqdzaq mrluf-eu, dzoeqdzaq luf-eu Saqdaq, Saqdaq teughaq-eu baqdanae nawq-anr maqbi mawrnya paq-aer, mq-ir tav garkawv, mq-ir tav garma teu maqbi mawrnya paq-aer nawq-anr daeqkaq taq-eu baqdanae, nawq-anr maqmawr nya-eu, nawr maqsiq nya-eu, maqghovshaw nya-eu teu taeq teumirnae-a. Nawr teu yagaq shaw-euq nar, Miqyaer dawqkawq laer aer-eu teu, aqyawf mirtsaq khoertav oe-eu laer aer-eu teu, iqbax dawqtawvluf-anr, iqbaxzaq dawqtawvluf-anr kakhof le-euq ghaq oe-euq mae de laer aer-eu teu, aqjeq aer nga laer aer-eu, ghovshaw nya luf-eu beu. Saqdaq-anr nawr ngaq naeq-aer maqtaf nawr caev sher laer, ngar Yeqsur garkawv tiqpov narhaq haw-a laer aernae nawr lawr uvpanr nae narhaq hawsher. Teugar bae aqyawf nae mrlaf-euq laer aer-eu teu, mirtsaq khoertav oe-euq laer aer-eu teu, aqjeq aernya laer aer-eu garkawv teu nawr yawshaw shaw laer siqnya lar taef-a. Nawr ghovshaw nya lar taef-a, nawr hageuf nya lar taef-a. Heumirnae tiqkhof tiqpov taef bibaw bibaw jawrle laf, tiqkhof tiqpov taef maqbi huiqlarni bijawr le laf laer yawqha tsergeuf nya-eu laer aer-eu teu-aq, aqduimaf yawqnan aqyawf-anr hageuf taq nar, maqtsaevler ni aqma Maqliya lof-aer yawtsaq yawdawr baw-eu laer aer-eu teu-aq, nawr-aq guiqlanq huiq tsawrhaq zaqmiq pyeuf nga laer aer-eu heu, aqduimaf jir aermawf-a le, aqma Maqli taef aermawf maqnga. Aqduimaf maqmuiq maqshawr-eu nar, mq khoertav maqdavler nya beu. Heumirnae yawqha yawtsaq yawdawr nae mq khoertav maqdavler nya tiq ghaq-iq. Tawvlawr khawf nae Yeqsur Miqyaer teu aqyawf janrnaeq le-euq, aqyawf nae janrnaeq-euq baqdanae aqduimaf yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq laer aer-eu teu-aq, aqduimaf jir guiqlanq huiq tsawrhaq laer bipyeuf lar mawf-eu baqdanae aqyawf janrnaeq le jeq pyeuf mae. Teugar lafkhoer nae aqma nae aqda, aqma aqda nae tsaevler nae bawdaef le-eu zaq laer aer-eu nar, tsawrhaq pyeuf daef beu aqduimaf lawr. Aqma Maqli bae aer gar narhaq-awq. Teu-aq Yawsanr Miqyaer nae tsaevler-euq Aqda Miqyaer-euq zaqma de laer aer-eu teu, tsawrhaqzaq nae maqtaf, tsawrhaqzaq shiqshaq shiqshaq maqanr, tsawrhaqzaq nuinoeq nuidur nae maqanr laer aer garkawv Miqyaer dawqkawq lafkhoer bofanr taq. Teu aqjox aer nga laer aer-eu nar-aq, aqduimaf-anr jir Miqyaer zaqmar-euq baqdanae mq khoertav bi davler-eu Miqyaer zaq bipyeuf mawf-eu baqdanae lawr laq. Miqyaer zaq maqpyeuf nar, mq khoertav maqdavler nya beu. Miqyaer zaq maqpyeuf nar, Saqdaq-eu zaq pyeuf-eu mirnae aqgar ya ir nga laer aer-eu nar, heumirnae siqbur lanma maqir mawf nar, Saqdaq-anr taedzae-awq. Taedzae nya mae. Aqyawf-aq iqnan mirtsaq khoertav gar mr duidui-a. Saqdaq teumawr-aq lawr, aqyawf nae tiqkawv lar siqbur lanma ir gharduq laer, siqbur lanma ir gharduq laer nar, Yeqsur Miqyaer nga laer ma aqyawf mr jeq mr yaf-anr nae dawqtawvluf mrdan naeq jir nae aqyawf ghofdav ler-eu jeq pyeuf mae. Mq khoertav jawrluf mae. Teugar bae aqyawf nae mrtaq yaf-eu deuq-aq, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu deuq-aq, dawqtawvluf mrtaq yaf jir-eu baqdanae, nawr hageuf nar nawr ya-awr nae, nawr maqhageuf nar nawr smq-ir taef mae. Mrnaeq taq yaf-euq 220 khof byanlar shawr-euq nga. Aqyawf nae mrnaeq taq yaf-euq heumyanni byanlar nae keuvni, iqnan aqduimaf yadaef le-eu laer aer-eu taq, nawq-anr Miqyaer tsergeuf mawf-eu mirnae mae. Iqbax yawhuiq yawnyir nga laer maqaer-a aqyawf-aq lawr. Iqbax yawhuiq-anr nga laer hae, ngar nawq tsawrhaq maeqshi ngar nawr dar le laer tawvlawr maqaer-a. Shafdawr-ir par aqyawf tiqjeq maqjanr-a. Nawq iqbax dawqtawvluf-anr daeqkaq jir-eu mae. Tsawrhaqzaq nga laer mar-aer tawvlawr maqngeur-a. Hae nawr iqbax anr nga laer tsawrhaq maeqshi nawq-anr bae shafdawr-ir par janr nae tawq-anr par nyaef anr-eu siq. Teumirnae tsawrhaqzaq lawr maqdur-aq, tsawrhaqzaq-anr maqghoe nya aqduimaf lawr. Tsawrhaqzaq-anr ghoe nar, Yawshawr Miqyaer teu aqduimaf-euq saflar bae maqkakhof nya. Tsawrhaqzaq-anr ghoe nar, nar iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq laer aer-eu teu, tsawrhaq-euq zaq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq shiqshaq nae pyeuflar-euq zaq maqngeur-a laer aer-eu garkawv tiqpov aergaq naeq mawf mya. Yawhaiq yawhuiq 1 yawnyir 12 nae 13 bae hawghae nar, haeq laer aertaq aqyawf lawr la. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer aer nga. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqyawf-anr aqjeq laer khar hageuf-eu tsawrhaq hawr, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu mirnae, haeq aqduimaf aqcawq-anr tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu baqdanae maqngeur le. Aqyawf nae mrnaeq laf-euq gar, Miqyaer Yeqsur nae mrnaeq laf-euq gar, hageuf-eu baqdanae, jan-eu baqdanae aqjox hageuf nga laer aer-eu nar, aqma Maqli ngeur sar-aer euq laer nawr ngar jawrle-awq laer, nawr ngar zmqnaeq laf-awq laer, ngar nawr hageuf ma laer nuima pan-eu baqdanae, haeq aqduimaf jir, Yeqsur-eu nawr ngar kakhof ghaq nga laer maeqboeq nae hageuf nar, iqnan nawq lafkhoer yawqnan nan Christmas pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu jeq jav mae. Yawqnan nan daefluf mae. Yawqjawr nan daefluf mae. Maqcaevler ni daefluf mae. Nawr siqbuir lanma nae maqpar taf. Aqyawf mae hageuf nya-euq nar, heumirnae aqyawf-euq baoq baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq laer aer-eu mirnae, heugar bae aqyawf-anr kharjan deuq dawqtawvluf laer aer mirnae, tiq ghaq nar aer taef maqnga, tiq maf tiq mur aer taef maqnga, kharjan deuq laer aer-eu mirnae nawr jan coer-euq nar, heu-aq nawq-eu gharduq pyeuf taef mae. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-ir nae tsawrhaqzaq nae maqbif nya nya laer, maqbif nya laer aer-eu jeq pyeuf-a. Zaq pyeuflar-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer baqdanae aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Aqjeq aer nga, tsawrjeuq tsawrca-euq baqdanae maqngeur-a jeq. Nawr aqkaq pyeuf nga, nawr ma pyeuf mirnae, nawr bicmq pyeuf mirnae, nawq-anr khoertav davlar teujeq maqnga. Tsawrjeuq tsawrca-euq baqdanae maqngeur-a laer aer-eu nar, tsawrjeuq tsawrca tiqjeq maqtaf teugar lawr. Kakhof jeq laer aer-eu taq, nawr aqjeq tsawrjeuq lafkhoer jawr khawf ni, nawq tsawrjeuq baqdanae nawr zaq maqnga, Yeqsur baqdanae zaq. Aqmeq. Shiqshaq jir nuinoeq nuilov baqdanae maqnga, shiqshaq jir tsawrhaq-eu shiqshaq jir teu nuinoeq nuilov teu nae-awq maqngar, khaqdzerzaq-euq nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngar laer aer-eu baqdanae, tsawrhaqzaq nae tiqjeq maqtaf laer aer-eu jeq pyeuf nga. Aqma aqda nae bibaw taq-euq laer aer-eu taq, nawr mq khoertav bijawr lar mawf-eu mirnae, aqma aqda nae bibaw daef-euq mirnae, nawr pyurshuir myawqganq jav mirnae guiqlanq huiq tsawrhaq laer Miqyaer-aq tawvlawr maqsawr-a de. Pyurshuir myawqganq arnavni jav khawf ni nawr, aqjeq laer pyurshuir myawqganq heu nae iqbax maqyeur dzae nya-eu baqdanae, Miqyaer Yeqsur za-eu deuq-aq, aqma Maqri lof-aer nawr-aq guiqlanq huiq-eu zaqmiq pyeuf nga laer aer-eu heu, aqyawf-anr taef aermawf maqngar laer aqdui jir aermawf-a. Aermawf nar, Yeqsur Miqyaer hageuf nar, aqdui aqjeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq baw-eu tsawrhaq pyeuflar la? Guiqlanq baw-eu tsawrhaq pyeuflar-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer aer-eu teu, Miqyaer-euq baqdanae, tsawrhaqzaq-euq baqdanae maqngar laer aer, uiduq circir laer aertaq-euq teugar anr-eu nga. Yawshawr Miqyaer-euq baqdanae, zaqmar teu, Aqda-euq Miqyaer-euq zaqmar bifnaeq laf-euq lof-aer iqnan aqduimaf Aqda Miqyaer-euq baqdanae aqjeq laer, Yeqsur Miqyaer-euq baoq baqdanae, Aqda Miqyaer-euq baqdanae, aqjeq pyeuflar nga, Miqyaer-euq zaq pyeuflar. Heumirnae nawr tsergeuf nya, tserbeu nya-euq nar, iqnan saqdaq teumawr-anr jawrduq taqpar bifnaeq, saqdaq teumawr aergar taqpar narhaq. Aqyawf aergar narhaq nar, aqyawf dawq taer dovle nae, aqyawf lof taer caw tae-eu baqdanae, aqyawf laqkhaq caer duidui, nawq baqdanae nawq-anr par zmq-anr nae, aqjeq nga, yawqghaq nav bibanq-ir paq-aer, yawqtawvlawr murjur jurluf beu mirtsaq khoertav yawqgar mrluf duidui-a. Saqdaq teumawr, Miqyaer Yeqsur nga laer mar-aer yawr awq laf laer bifnaeq gar maqhageuf nya-euq nar, aqyawf jir maqpar janrnaeq nya-euq beu, teunav nar awq maqpar jav-euq beu. Heumirnae maqkav, Yeqsur Miqyaer bae ngaq jan-eu ghaq ma laer, yawqha jan-eu ghaq ma laer hageuf nya-euq nar nawr za-eu jeq pyeuf mae. Tawvlawr nar-aq, iqbax teu nawr aqjeq par mr khawf nae, aqyawf-anr hageuf taq nar iqbax laer maqpar pyeuflar. Aqjeq mirnae nar iqbax pyeuflar-eu nar mq khoertav maqdav ler nya. Mq khoertav davler daq yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr deuq maqngeur nar, tawvlawr durni Yeqsur Miqyaer-anr le shaw-euq nar, aqduimaf hageuf shaw-euq nar, aqdui baqdanae tsaqler dzoerler-eu jeq, muiqlar shawrlar-eu jeq maqngeur-a laer, aqyawf baqdanae aqdui saqdaq teu aqduimaf-anr maqghaqler nya baqdanae, aqduimaf aqjeq par mr khawf nae iqbax laer maqsawr naeq aqyawf lawr. Aer-eu ma lawr, tsawrhaqzaq teu aqduimaf-anr bi shafdawr-eu gharduq laer tsawrhaq maeqshi iqbax yawhuiq mr nar, mawrlar gar iqbax mr nar, tawvlawr-aer shafdawr par janrnaeq-a. Yeqsur Miqyaer taq nawq iqbax dawqtawvluf-anr daeq yaf taq jir nae tsiqshawr naeq jir nae tiqjeq maqpar bi nyawq lar. Heugar nae jancoer mya hageuf coer mya laer aer-eu nar-aq, Christmas laer aer-eu teu tiqkov tiqpov taef-aer bibaw jeq maqngeur ni, tiqkov tiqpov taef-aer aqduimaf hageuf jeq maqngeur ni, nymr tiqpov hageuf shaw-euq nar, aqyawf uqmaq maqbyav yarzir daef jeq bif-eu laer aer-eu aqyawf nuima lafkhoer jawrle taq-euq baqdanae, aqduimaf nuima lafkhoer urle taq-euq baqdanae, aqma Maqli lof-aer aqduimaf guiqlanq baw tsawrhaq pyeuf nya mawf mya laer, pyeuf mawf mya laer aer-eu nar, aqma Maqli lof-aer hageuf luf-a. Hageuf luf-a. Heumirnae nawr jan ma laer hageuf mawf mya laer aer-eu nar, ngar guiqlanq sharnaeq ma. Ngaq nae aer caw lawq, ngaq baeqnan aer caw lawq. Teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq jeq pyeuf mae. Nawr yagaq nar, lar uvpanr nae nawr hageuf-awq laer aernaeq mawf mya. Heumirnae ngar maeqshi paw nae aernaeq-eu guiqlanq shardawq teu, nawr aer caw lawq, ngaq baeqnan aer caw lawq, ngar aer lof-aer aer caw lawq, tersar dovdov aer caw lawq te. Or, Aqda Miqyaer-anr nawq nae biflaf-euq kakhof jeq-anr bi ghovshaw naeqlaf-euq baqdanae guiqlanq huiqdui dui mya. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq mirtsaq khoertav oe hawr shaqzanq mr jeq, darkawv lafyaq laftav kamq shir naeq-euq, nawq nae, nawq-eu mawrdo nae yoerle-euq shiq dawqtawvluf nae, ngaq-euq maqtsaq maqdawr-eu jeq, aqli-euq iqbax-anr dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf jir naeq-euq baqdanae guiqlanq huiqdui dui mya. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr jawrduq bif ma, nawq-anr hageuf ma. Nawr-aq shirsanr ghaqler hawr smq nan yawf nan-anr ghofdaef lar-eu mae laer nuima lafkhoer jan hawr hageuf ma. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr taef Miqyaer kakhof nya-eu ghaq, nawr taef Sanqpaq pyeuf mae. Nawr taef guiqlanq yawdzanr bifnya-eu ghaq pyeuf mae. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Aqli ghawrmawr nuima saflar dawqtawvluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawr uvlanr naeqlaf yawr. Aqmeq. Aertawv laer aer shaw-euq nar, aqduimaf teu aqma Maqli ngeur sar-aer guiqlanq baw-eu tsawrhaq, mq tav jawr-eu tsawrhaq laer yawdov dov laer aernya-eu jeq pyeuf mae. Yawqha-euq yawtsaq yawdawr baqdanae maqngeur, yawqha yawmuiq yawdzaq jeq nae maqngeur. Aqduimaf-anr Christmas laer aer-eu aryamq-anr bae, Yeqsur zaqnanq daefle-euq laer aer-eu taq, kakhof jeq bifle-euq laer aer-eu gar aqduimaf siqnya-eu taef maqngeur ni nymr-aq za-euq tsawrhaq pyeuf-a. Za-euq tsawrhaq nar Yeqsur aqduimaf lafkhoer jawrle baqdanae tiqkov tiqnan taef daefle-eu tsawrhaq maqpar ngeur-a. Tiqkov tiqnan taef hageuf-eu deuq maqpar ngeur-a. Aqduimaf lafkhoer yawqnan nan daefluf hawr, yawqjanr nan daefluf hawr, yawqjanr nan guiqlanq bifnaeq luf-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Yawsanr Miqyaer toeqciv dawq ngaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq-euq laqkhaq caer-eu kakhof jeq yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur. Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.